Динамо и Спартак и Суботице састаће се у суботу у Врању на стадиону Јумка у 16 сати. Овај меч шестог кола плей-аута Суперлиги у фудбалу врло је битан за Врањски тим, јер би у случају освајања бодова Динамо продужио шансе за обстанак у Суперлиги. Динамо је на деоби последњег места на табели са Земуном са по 17 бодова, док је Спартак други са 24 освојена бода. Врањски клуб има јасан циљ, а то је победа у преостала два меча и да се обезбеди бараш за обстанак. На данашњој конференцији за новинаре на стадиону Јумка било је речи о утакмици са Спартаком. Само Стевановић нема право, али има два жута картона, остали су играчи све у функцији. Ја ћу само нешто да кажем. Позивам јавно навијаче Динама да буду као што су до сад били на нивоу. Јер ми ове две утакмици имаме, нема живост значи ове две утакмици. Јер ми да смо играли ово првенство код куће у Врању, ми би били у плей-оф, не у плей-аут. To odgovorno tvrdim i spremni smo za subotu maksimalno da pokažemo igru na rezultat. Nas ne interesuje sad da mi igramo dobro, ali nas interesuje igra na rezultat. To su dve različite stvari. Динамо је показао прошле суботе да и по лошем времену може да се супростави свакому противнику на свом стадиону уз помоћ верних навијача. Иако у недељу је било лоше време, ипак је био скоро пун стадион. Što je znak da u Vranju ljudi vole Dinamo i futbol, to je najvažnije. I nadamo se u subotu ćemo pobedimo, što nam je veoma važna i teška utakmica. Ali u Vranju do sada imamo 2-2, nadam se da ćemo da pobedimo i ovu treću što nam je neophodna. Pa zadnje kolo idemo tamo isto, da uzmemo ta tri boda da bi ostali u ligu, to nam je cilj. Spartak je iskusan tim koji ima dobri igrači i dobrog trenera i koji je već prebrinuo sve brige oko opstanka u ligi. Klubu sa severa Srbije ovaj meč poslužit će za nadigravanje sa Dinamom koji ima imperativ pobede. U subotu nas očekuje utakmica protiv Spartaka koja je jedna jako dobra ekipa, odlično vođena. Igrom slučaja trener taj koji je njima trenutno tamo Predrag Roga, meni je bio u mlađim kategorijama u radu i znam kako radi i to, ali... Mislim da u ovom trenutku mi treba da gledamo sebe i u Vranju ovde pred našom publikom i našim gledalcima ovde mislim da i veće ekipe od Spartaka bi imali problema da igraju ovde zato što ovo stvarno nisam doživio nigde da ljudi ovoliko vole futbal i da ovoliko podržavaju igrače i klub. Stvarno sam u ovom trenutku ponosan što sam igrač Dinama i ovom prilikom bi opet pozvao da dođu u što većem broju jer njihova podrška nam stvarno nam znači puno i verujem da svaki igrač, ja prvo dam i 110% mogućnosti, a tako verujem i za sve ostale igrače. Mislim da je suludo pričati koliko je ova utakmica bitna za nas. Svi znamo i svi smo svesni da moramo ovu utakmicu da dobijemo i tako ćemo ući u utakmicu da uzmemo sva tri boda. Veliki ulog je u igri za Vranjski klub koji mora da pobedi oba meča, premda bi u nekim kombinacijama i četiri boda mogla da obezbede Dinamu baraž.